hpyen la kaja, mung masha hpe makawp maga, num kaja, tinang madu wa hpe maga, hpyen la galaw ai wa, rip kawp tara, mung masha a arai kaman majoi n la, majan gasat yang kai chyan ahkyak, hpang de nga ai ni mung shinglam hte hkrak, du ai kaw kaduk htu, ningbaw wa gaw tinang masha shagu, hpyen hpe pala hte kap, sha na matu shawng de tau hkap. Hpyen la kaja, rip kawp tara masum hkan ra, langai, masha jan n mai masem ai, lahkawng, lanep hte masha a arai kaman n mai la ai, masum, mara kata masha hpe n mai dingsa shaza ai. Ndai masum koi kam ai wa, hpyen pala hte san gang na, salat pru law yang sai pru yawm na, hpyen hpe ahtang yu kaji, tinang nhtang katut sha, prat tup maja ai gaw jahkring mi na matu, hpyen gaw jinghku myi man galoi n yu. Pala hkrit nna hprawng ai wa pala grau ni ai, myit ja ai wa she hpyen hpe lu shakri ai. Hpyen majan awng dang na a ningpawt, shawng tau hpyen zai ladat a ninggawt, mungchying mung shawa ni kaw hkring dat, hpyen dap a ningpawt ninghpang hpe manat.